José y su música TV. ¡Soy el exclusivo de Regalos! ¡Ya recordándose! ¡Y los cumbianos! ¡Ándale! Uno callejero, un endemoniado. Uno callejero, miro, bien alucinado. Uno callejero de Salmay. ¡Cuernos arriba! ¡Todo el mundo la mano arriba! ¡Cuernos arriba! ¡Uno pinche vago! ¡Uno vago 28! ¡Dale! ¡Dale! ¡Y que baile! ¡La oriental! ¡Y que baile los hijados del demonio! 0-1, uno reinado. El sombra, el combo, abuelo, tribu, ándale quemado. Tocando la cumbia que no viene endemoniada. ¡Vamos arriba! ¡Arriba! Y toda la banda de 16. ¡Cuernos arriba! ¡Ahí va! ¡Misa! ¡Toda Bacayuquicero! ¿Cómo dice San Felipe? Digan lo que digan, dale lo que dale, digan a no dale. Estoy alucinado con el ritmo del mariaco. Misa. ¡Cuernos arriba! Alucíname. Y toda la calle dice ¡ay! ¡Dale! ¡Venga! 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 ¡0-1! ¡Mamá! Y doy con el Gregorio. ¡La sodomina! ¡Pum! ¡Ya! ¡Fue! ¡Dos! ¡Pum! ¡Ya! ¡Fue! ¡Dos! ¡Todo el barro Salmay! ¡A huevo! Anda alucinado, ¿cómo dice San Felipe Guanajuato? Tocando una cumbia con el ritmo endemoniado, tocando una cumbia que no viene alucinado. Me dieron permiso, alucínese. Y León Guanajuato, esos pachucos, la rolita. ¡Vamos, 28! Y como dice, unos pinches arreglados, unos pinches bravos, 1-28. Vamos a bailar, vamos a alucinar. ¡Dale! ¡Dale! ¡Unos pinches agarros de Salmay! ¡Una alucin! ¡Una alucin! ¡Una alucin! ¡Una alucin! ¡Una alucin! ¡Una alucin! Ok, amigos, a ver si es cierto, a ver, ¿quién cómo